Ngapain, Bang? Hah? Lagi nangkep buaya. Lah, ada Bang Ucup tuh. Ya, samperin. Ngapain, Bang? Hah? Lagi nangkep buaya. Buset, emang ada buaya di got? Lu lihat gua lagi ngapain? Dah udah tahu di got lagi gituin sampah. Biar ngapain, Bang? Biar nggak ada tsunami. Nah, emang ada tsunami di got? Ada di sini kadang-kadang 3 kali seminggu. Buset Ntar gua deh. tonjok lu yang nanya lu enggak aja sih. Kalau lagi begini tuh supaya nggak mampet, jadi bersihin. Kadang-kadang nggak disangka-sangka loh. Kemarin tuh gua lagi bersihin sini nih, gua bulat ada kuning-kuning bulat gitu. Kalau ditimbang bisa 1.200 gram itu. Buset, itu emas, Bang. Tai. Marah-marah mulu, Bang, kagak syuting. Ini lagi syuting. Nggak ada ngajak, belum ada yang manggil. Emang kagak casting? Udah. Kagak syuting. Emang langsung dipanggil. Casting itu kan dipikinin dulu ntar. Apa namanya? Dicocokin dulu perannya. Main ngajak-ngajak aja. Emang gua bapak lu diajak-ajak aja nggak bisa begitu. Abang marah-marah mulu, orang nanya doang kita mah. Kalau yang lagi marah-marah mulu tuh lagi ngetop. Lu lihat aja. Ngelawak marah-marah doang. Stand up marah-marah doang ngetop. Nah iya benar juga, Bang. Nih, gua lagi bersihin nih. Bersihin apaan tuh, Bang? Tadi lu ditanya, mana lagi lu? Wah, hujan lagi. Oh. Ini ngapain lagi, Bang? Bongkar sepiteng. Buset. Ini lagi ngurusin pohonan tuh. Kan cakep kan? Oh iya, cakep, Ini Bang. Hijau-hijau, jadi kalau ada pohonan kan enak. Terang-terang. Mata jadi enak memandangnya. Oh, ini kalau dijual lumayan ini, dapat penghasilan. Oh, berapaan tuh, Bang? 200 juta, kadang-kadang 200 juta. Mana gue tahu, paling ini 5.000, 10.000 kali. Ah, dulu. Ini pohonan punya gua semua, gua yang nanam. Enak aja. Ini punya gue. Sembarangan ngaku-ngakuin punyanya orang. Sembarangan ini punya siapa ini? Ngaku-ngakuin loh. Maaf, iya, enggak, maksudnya ini punya Sito. Tadi saya salah ngomong. Ya, punya. Jangan ngaku-ngakuin ini tanaman gue. Suami saya yang nanam. Iya, Enak iya. aja lu ngaku-ngakuin punyamu. Tensin gua, kabur, Sembarangan kabur. aja lu. Lu kabur nggak? Lu panggolak lu kalian. Sembarangan aja ngaku-ngakuin tanamannya orang.